dunde, nangpidun dunde ke mati. Komatlo kepon atum ke? La, meben amen ketok atum he. Amen tok atum tham nangchini dunde, nangtum dak arong isi vet atum. Arong isi vet atum si pa. Oh, hala dak kopi aphan lo dam, hadak kopi aphan lo? Kachongdat dam pu hadak ke. Chongdat damji di. Amatsi hem chevang ahutsi lason kepho. Ma tovar beng along suntu pusi kepu. So, tovar beng suntu konatlo kesun ke? Jagrut alongsi kesun pusi nangkethan ni, ajo ta nephan nangthan te, ako kangbor ni ta nephan phone nangkuri re, ama aphi ni an phone kuri ta nangdengde, alam o miss call nangmare ma ako kuri ma nangkon nephan nangkor thute de. Oh. Tangte nangli kama, nangli kahonthe koson jalo nangli, mane la nangtum tang rapet atum si pini lason keklem pu jat ma mate nangli, la nangli along mane ingbo chok ya si puji ma mate kopilo puji nangli ahin pen mane. Nangli pen kahonthe dam he. Kahonthe dam he. Mane ingbo chok mare ma. Chinine detlo ne ke pulo ke pupo ke, kangdoi phit lo ne mate kechon tuk lo ne, ne ke chinine detlo mati. Sitame adung arai along ke rilo pu ya si, no, rilo ma. Latum ta rilo ta ho damlo. Damlo di. Bang ko-an latum kedam ya? Latum bang throksi dam, bang nerkep damlo, inut ke bang throksi ke nanglelo. Anke hala banghini abang ke hala hojai along sunlo, ako chiru thuphak sang ako kiri thulo, hadak ako longle dam ako aso ni weng hong hadak ako adap siang ako ajo ako chevang thusi. Hong kok kan ta adap nang longlok ta mene. Ante nang la Karbi Anglong arat aphan nang la pilo pu, nang theklong abang li te nang pilo pu ke? Theklong abang nang ri tha, theklong nang phone pen nang contact pen tame te ma nang birta nangpitha si nangchunilo. Nangli hem bang ko-an lo kedo ke? Netum bangphli. Netum po banghini, netum pinangso banghini. Oh. Naga kebilo akleng apuan achuridun. Oh, Guwahati si do. La nangli hem asor abang ke koson di? Ne hem asor ke Adivasi. Adivasi di. Neli ke Karbipi. Oh, nangli men nangthan tha? Neli men ke Sontu Sing Narbi pu. Neli hem asor ke Don Bosco Khalkho pu. Oh, nangli kehang ke Don pusi kehang ha. Oh, ante la nangli kedo adim nangthan nangchini tha? Nangli dak kedo arong he, kedo arong he? Bilgaon. Bilgaon di, Hidipi bo? Hidipi Bilgaon. Oh. Dak media korte atum aphan choro parpiklo kevang apot lapen pini nelitum KSA Hidipi head branch atum aphan report nangpi ateng pen dak ahem nangpalelo lapen neli men Sarsing Thorangse, Hidipi head branch secretary KSA lapen pu alangli assistant organizing secretary lapen pini nelitum dak kevang nangkok athe ke lalo Don Bosco School alangli Sikkim kachongdat pen kevang ahut alangli Jagrut an ingbodet pusi alangli ahem atum pen nangpachinilo lasi Karbi Anglong arat do-an tame Karbi Anglong tang aling pusitame adim pen birta kadokave Borjan constituency Birgo along alangli ingbo-ik chok lasi alangliphan Karbi Anglong organization do-an lapen angtan kedo KSA lapen belek belek organization do-an tame kiri-ji ansi choningrilo lapen theklok bang aling sitame nangthan pachini ansi choningrilo athe kangbo arni lake Sunday arni lapen pini an pen 2 days lo kepleng lasi dak social organization do-an tame laso amonit aphan nangri dunji ansi pachini ponlo lapen choningri ponlo athe Sikkim pen chongdat pen vanglo alanglitum ajirpo at alangli pen atjon lo lapen satjon bang hem chililo alangli bang koson e Jagrut angden ingbochok pusi nelitum birta longlo lasi song dhorom chipupe pin pen la nangkiri dunpetji aphansi choningrilo athe monit kangbo ke mamuli kali lasi inut ingbodet pen ta kan ya kelos dolo lasi ahem atum pen kachiri chiri bomlo lapen thana tame report pilo lapen hadak Jagrut along tame report pilo pusi nelitum arjulong alanglitum la ajirpo atum nangthan pachini ateng ke lasi Karbi Anglong arat do-an Adivasi Student Union atum do-an sitame nangkiri dunji ansi pachinilo. Lasi non nelitum tame pini ahem nanghumrilo anke penap along non tame kiri ribomlo lapen hala Jegrut along KSA atum tame ri-ikbomlo pusi arjulong lapen penap setame alanglitum CC camera checkpo pusi pulo mo phone telephone pen chingki lasi. Rat do-an tame ri nangtarlipdunpo pusi ningthelo lapen Karbi Anglong tame Karbi Anglong jongsi dokok pulo tangte Karbi Anglong along theklong pulo tangte East West lapen Dima Hasao lapen Jegrut along theklong pusitame nangthan pachini daprang ansi pachiniponlo lapen choningriponlo. খালখোৱা, মোৰ দাদা এইটো Don Bosco খালখোৱা আছিলে। গৈছিলোঁ লগত চবে ছিকিম, তাত কাম ভাল লগা নাই, এইটো কাৰণে তাৰ লগত তাত পৰা ঘূৰি আহিলোঁ। ঘূৰি অহা টাইমত তাৰ অলপ মাইণ্ডত অলপ কিবা হৈ গ'ল নেকি, ক্ৰেক নিচিনা। হ'লেও তাক ঢেৰ দেৰিৰ পৰা আমি তাক কিবা এনেতো কি ক'ম আৰু, কিবা কিবি দি কিনি আনি আছিলোঁ আৰু। তো আহি পাই গ'লো, অসম পাই গ'লো। ক'তে, ক'ত? ইয়াত ফাৰকাটিং লগেতো আছিলে। জাগিৰোড। অ, জাগিৰোড লগে। জাগিৰোড মানে ঢেৰ মানুহ। অহাটো ক'ৰ পৰা আহিছে? এইটো ছিকিম। ছিকিম পৰা আহিছে? অ, ছিকিম। ট্ৰেইন উঠাটো জলপাইগুৰি। ট্ৰেইন উঠা জলপাইগুৰি। ট্ৰেইন উঠা জলপাইগুৰি, গৈছিলোঁ ছিকিম। ট্ৰেইন উঠা জলপাইগুৰি, আহি পাই গ'লো এইটো জাগিৰোড। জাগিৰোডত মানে ঢেৰ মানুহ নামিলে, কমচে কম কিমান কম আৰু পাঁচ ছয় এনেকা মানুহ নামিছে। লগত আমি চবে আছিলোঁ। মানে ইমান মানুহ ইয়াত নামি আছে বুলি আমি দুইজন আছিলোঁ, তাত এনেকা দৰ্জাত গৈ চালোঁ, ইমান মানুহ আছে বুলি এনেকা চালোঁ, অলপ চাইড হ'লোঁ। একজন শুই আছিলে, দুইজন আছিলে তাৰ লগত, ইও একজন ক'ত গ'ল নাজানো, ই ফটকে নামি দিলে। নাম্ভা পিছত আমি তাত পৰা ট্ৰেইন ওলাই গ'ল। ট্ৰেইন ওলোৱাৰ পিছত 5 মিনিট পিছত আমি যে, মানুহটো কৈ নাই যে বুলি আমি যে পুৰা ট্ৰেইনত মানে ইপিনে দুইজন, ইপিনে দুইজন গ'লো, বাথৰুম খুলি